Kalata timechoka kumudzi kumalawi oBwande Achimwene muli bwanji tsiku la lero? Ife kwanu kuno tili bwino, moyo kadalipobe, Ambuye utisungabe, kumacha komanso kumada. Ifetu izi sitizitenga machizolowezi. Ujeni zafotereza otchipa zayamba achimwene, chaka chinobe nkhani zakebe zikukhala zovutirako, komabe bolani zayamba. Mukudziwa ino bwinobwino nkhani yokhuza fotereza otchipa ndi nkhani imene ndakhala ndikung'amba ukamwa kwa nthawi yayitali kuyambira mbuyomu kuti tikumakakamiza chinthu chimene tikudziwa bwino lomwe kuti chikutivutabe. Ulendo uno simungakhulupirire kuti mudzi wathu wonse uno mayina amene atuluka a anthu oti agule fotereza pa mtengo otchipa ndi anayi basi. Anayi yeniyeni ndi amene atuluka. Ndiyetu kulitu nkhondo achimwene. Anthu akulephera kumvetsetsa kuti mwati folo zakhala bwanji. Chiwerengero cha anthu amene alandira makopo niwo chaka chino chimayenera kuchepa ndithu nzoona. Koma mwina chimene sitinachita anthufe ndiye kuwakonzekeretsa anthu kuti zinthu ziyenda choncho. Nthawi tinali nayo, koma zamalonda a fotereza otchipa zimene pake zimadzayenda ngatiru zamalonda a fodya oletsedwa uja wachiyamba amwene. Pamakhala kachinsinsi kena kakepo kuchita zinthu za fotereza otchipa osafuna fotokoza bwinobwino kuti ndiye zikhala bwanji, zikatende ziyenda bwanji. Ayi ndithu timachita kulikira pomalizira penipeni kuti anthu ena ake amene akuyenera kupindula mu ndondomekoyi adziwe kuomaliza kwenikweni kuti inutu dzina lanu latuluka, inu ayi dzina lanu palibe. Ndimamuwuza la magetsi wangayo kuti chabwino fotereza weniweniyo akhoza kumachedwa ndi zoona kamba kazifukwa zina, koma amwene chochedwetsera mayina kuti anthu adziwe ngati achita mphumi kapena ayi ndi chiyani. Ndikudziwa mudzinena kuti uBwantasa palibepo nkhani pamenepo, zikhoza kuoneka choncho inde, koma munthu akuwuze pano mvula yamba kale kung'anima kumwambako, akuwuze pano kuti oBwantasa pepanitu inu dzina lanu silinatuluke, ndiye ogwira mtengo wanji amwene. Loko kupanga manyowa pakadali pano ndiye munthu ukayambira pati, nthawi yatha kaleyi. Ndi chifukwa chake ndimanena kuti anthu azidziwa nthawi yabwino ndi cholinga choti ngati ndikulimba mtima adzilimbiratu, osati lero ndi lero kungokuwuza kuti abasitu palibepoyi. Sakomoka munthu za fotereza otchipazi timangona kuzilimbikira amwene. Pano pabweza nyamata tikuphunzitsa kuchokera ku sukulu za ukachenjede za ulimiwa, titawapezera ndalama tiwapatse aphunzitse anthu za mmene angapangire manyuwa kuchokera ku zinyalala zimene tikumasowa nazo kolowera, ndi mmene fotereza akumakwerera chaka ndi chaka mtengo. Panopa timayenera kuyamba kuwakonzekeretsa anthu azindikire akhoza kulima osadalira mchere wa munthaka okhaokha. Michere ya munthakayi kumadziwa ndithu kuti ikutiwonongera nthaka yathu, nthaka ikuguga, koma ayi ndithu osafuna kuchitapo kanthu kuti tikonzenso nthaka yathu. Anyamata akataka odziwa za ulimiwo ayi ndithu kumakhalira mdzigoba mwachafera mthengomu, kumavina nyimbo iliyonse yotuluka pochoyimbira cha DJ dzidzidzi, bwanji umandisewesa, bwanji umandisewesa. Chuma chili munthaka, koma Nyasalande makosana sakufuna kuyikapo nzeru zina pa ulimi. Tikuchitabe ulimi omweomwewo wakalekale uja, pamalo pomwepomwepo, nthaka yake yomweyo, koma chiwerengero cha anthu ndiye chuma kwera chaka ndi chaka molapitsa. Ayi ndithu adindo osakhaso ndi chidwi kuti kodi ndiye tipange bwanji pamenepa. Ujeni kungoti kumbali za ulimiku sindikudziwa kuti n'chifukwa chani sitikufuna kuyikirapo mtima kwambiri. Zina zimene tikumatanganidwa nazo nzopanda pake za zenizeni. Achimwene ndikudziwa mwina mwake mudzidzifunsa kuti nanga kodi pano ndiye chimene chalowa m'malo mwa malonda a fodya kwanuko ndiye ndi chiyani? Amwene yakhala ili nyimbo chabe imene takhala tikuyimba kwa zilumika zingapo tsopano. Chaka ndi chaka anthu amakumana kumakambirana za mbewu yolowa m'malo mwa fodya. Anayamba tukalikale ukambirana, koma akadapitirizabe ukambirana kuti aone zikhala bwanji. Pena ndimadzifunsa kuti koma inu mitu yathu imagwira bwinobwino ntchito eti? Kuyamba kukambirana mwana wanga oyamba agoloswa asanabadwe, mpakana anabadwa ndikuwapeza kukambiranabe za mbewu yolowa m'malo mwa fodya. Kenaka mpakana pano wakula akufuna tsopano kulowa m'banja, koma anthu akadakambiranabe kodi ndi mbewu yolowa m'malo mwa fodya ikhale chani? Pakatipa kunabwera ena ake achamba kuti yayo oBwande chamba ndi malonda abwino kwambiri amenewa akhoza kuposa chingambe m'malimachi. Amwene ndi anthu anachilima chamba mpakana pano sichikudziwika kuti kodi ndiye tidziwa nacho kuti ndani akugulayo. Nanga chifukwa chani akuluakulu athu sanayikepo chidwi? Chambachi chikadakhala momwe anthu amakambira kuti nchandalama kwambiri, n'chifukwa chani nanga tikupitirizabe kudalira zinthu ngati chingambwezi zimene pano tendamata ake tikamabwera timabwera tongodzadza m'manjamo basi.
munthu kuzunzika ndi vava manja kuchita kupanga chikundu koma zokabwera kuwaka shoni zolilitsa mwamva ino za ulimizi koma anthu zoyenera kuchita amazidziwa ndithu koma timasankha kupanga zozondoka basi ino kuchita kwathu kwa zinthu kumakhala kumeneko basi. Ujeni amandiuza agoloso mwana wanga yekhayo kuti akuti pali anzake ena ake kaya akuti ka matchangalawisi akuti kaya koma amati akuti agwirizana kuti akuti andipatse ulemu wapadera ineyo Bwande Bwantasa akuti chifukwa ndalemba makalata nthawi yayitali kwa basi ukulemberani inuyo yachimwe nanga okondeka amafuna akuti andipatse udotolo ndizitchedwa kuti Dr. Bwande Bwantasa chifukwa akuti ndalemba kalata kwa zilumika 20 tsopano 20 years tikulemba nalibe nditi mafunso pang'ono nachita jenkha ndithu munthu unayi kusukulu paja zinandivuta kulekezera Sunday 2 teremu yoyamba ndiyeti kalandira chikalata chimenechi cha ulemuzi ndiye kuti zitanthauza kuti basi ndife ophunzira omwe inki tsopano zimangokhalabe zinthu zodabwitsa kuti manyasa nkhani ya mapepala a ulemu ndiye timawakonda kwa basi timapanga chilichonse chotheka pepala tikhale nalo basi mfunda tisinthe azititchula kuti Dr. Bwande Bwantasa zilibe kanthu kaya ziyenda bwanji koma bora ndisinthe mfunda basi ndiyetu zimayambira patali chimwene ngakhale makosana athu andale nkhani zake zimakhala zomwezo kundaleko pafupifupi mwina aliyense kumeneko ndi dotolo amwene Dr. Ujeni akuti kutchudwa kuti misita sizimalemekezeka kwenikweni tindifi madotolo ku Nyasalande kwathu kuno zimene sizinalowe nkalasi ena udotolo wake kumangowakhazika pachikumba pa khonde basi nkumachezana unthano kenaka pomaliza pa sabata imodzi amvekere ndino dotolo basi muzitchedwa dokotala timakonda kwambiri maduliro amwene kwanza athuno kunja muliko kuli atsogoleri ambiri mpira ndale koma sitimamvako zoti hayi koma dokotala wakuti hayi koma profesa wakuti koma siku unotu kuno wina aliyense amafuna adzikhala dokotala ndiye ukatchuka kuti ndiwe dotolo kenaka udzadziwika kuti kuti za udotolo zijatu sizinatheke ndiye kumakhala kuchita kaguna amwene ndiye tibwerera bwanji munthu oti umachita zako zonse bwinobwino zimakuthekera koma cholimbana ndi umakakamira mifunda ngati ya uprofesala udotolo ndi chiyani muli chani mifunda ngati ya uprofesala ndi udotolo ngati kuti kufunisisa kwambiri mifunda bwanji osakatenga mifunda imene wina wake sangabwere kudza kuvuta nayo kuti kodi Bwantasa mfunda umene umwachoka nawo pati pa zifukwa zingati anakupatsani ndani ine nditapatsidwa mpata chimwene kuli bwino umatchuka ndi mifunda ngati Bishop Bwande Bwantasa mifunda ngati Father Kafadala ndiponso kuyambira lero muzingoti Ambuye Bwande Bwantasa mwamva mifunda imene inanga alipo amene angabwere kuti iyayi anakupatsani Ambuye Bwande Bwantasa ndi ndani zinazo mangofunika kuvomereza basi onse amene zasokonekera za udotolozi tabwerani muzingotchuka ndi limeneli basi Ambuye Ujeni Bishop Ujeni amwene osamalembana nazo cherese ya uBwande nthawi nake nde DJ dzidzidzi amwene lero itsitsemuke mawa ipunthwe kumadabwanso kuti kodi akuluakulu kuti ndiye kuti tikulowera kuti kwenikweni ikapambana kumadzifunsanso wekha kuti kodi ndikondwe kapena ndilire kapena ndizimvera chisoni kapena ndizichekecheke kapena ndichibayi ndimpedi mutu life mbale wanga life ni nchoncho usakwiye palibe ata ine wano kuno kumudzi ku Malawi oBwande kufuta ku Nyasalande sunga mvetse